Phuloni ahavar along ta BJP victory rally puthot kepado pon. Matijong chiklo niphai 11 arni BJP victory rally arnivang ason thakthaksi pini ta Phuloni ahavar lo kecharli pathu aklam along mei kepado pon. Bangso mei along chepahemphu pon lake Phuloni along local EM Kambura Killing si bangso mei along chepahemphu ponlo. Lapen labangso mei along man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen chetongdun. Lapen Doctor Numal Momin lapen ke-ongdung atum MLA do-an atum lapen EM kedo-an atum MAC atum chetongdun rintisi bangso mei along pachun pon longlo. Lapen labangso mei along kaprek asong along pen kejoindun atum APHLC asong pen ta do pusi mei ahongjai along than pon. Lapen kaprek pen Congress asong pen do pusi mei ahongjai along pen than pon. Kadokave pen ongdung atum chetongdun pusi mei ahongjai along pen than pon. Mei along kethan pon ke bang 400, bang 500 an do pusi than pachini pon. Lapen labangso mei along Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Self Help Group atum aphan pe kar-om therang kethak a-machine lapen ke than amu ason ason sitame ron pon longlo pusi than pon. Phuloni pen nelitum apherangke Rustom Hanse lapen Rangsina Kathar nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Dak pini dak Phuloni a-constituency along kachingri lapen kehai lapen sai angdeng keklem ponji laso rat ameipi dak lo. Laso rat ameipi along pachetonsi pini dak Howraghat along tame MA kachelem laso operation center abang, theater abang itu ponlo. Lapen ke dak Phuloni along kuti kethom sose ningkan isi angbong ladak klem ponlo lake market se. Lapen ke ako dak 30 bedded hospital, model hospital la 7 crores atangka lekai, ladak ta pini pu ponlo. Pen chenglo, akaprek kaprek asai angdeng dak klem bom na. Lapen ke dak pini laso amei along Team Karbi Anglong aphan aning kachethe pen kevang ASDC lapen APHLC lapen Congress atum pangrumpet pen don 600 sose abang kubang atum pini BJP along chepa-okdunlo. Lapen ke akaprek kaprek asai angdeng dolang, la kachotki pin, kachotki arat atum aphan lahai belek belek a-scheme do, la spray machine pen chenglok, self help group atum aphan therang, lahai akejoi pen kipi pen chenglok, lapen laso aphrang abang ke la puroithe chili, hanjang achili, lapen motolma achili, lahai ke aphrang si pi, lasi pini abang ke official si do. Oh sir, hala VNTR school than bang teman apai nong longle reng. La non klem bomlo, process bomlo, prapjin pen kelongji aphansi bor-i ponlo. Latum ke quarterly si bang vang mati, lasi non abang ke process bomlo. Lapen hala 192 atum anta SDO ba clearance atum anta don halo. TET teacher atum. হুলৰি দিছে, old age pension দিছে, আনকি একো নহয়, এই PM কিষাণ খেতিয়কবিলাকৰ কাৰণে PM কিষাণ সুবিধাও দিছে, আনকি একো নহয়, গোটেই খেতিয়কৰ সঁজুলি আৰু বীজ সেইবোৰ এতিয়া বিতৰণ কৰা হৈ আছে। গতিকে এনে গভৰ্ণমেণ্ট, কোনো এটা গভৰ্ণমেণ্টে কৰিব নোৱাৰে, বিজেপিহে কৰিব পাৰে। কাৰণ চাউল পৰ্যন্ত আমি চিন্তা কৰিবলগীয়া নহ'ল। Lasi don mare atum, non nangchepa-ok dun atum aphan neli churi pamang halo. Nanglitum matha thirthik nangji. Thirthik the pulo tangte,